Пралукран спутнике ҫурҫӗртен кӑнтӑра, Урал тӑрӑхӗнчен хӗвеланӑҫ регионӗсем таран. Ҫак уйӑхран пуҫласа Чӑваш Ен наци телекуравӗпе наци радиовӗн кӑларӑмӗсем республикӑри кашни хулапа яла ҫитрӗҫ, Чӑваш Ен тулашне те кайрӗҫ. Тинех кашни киле чӑваш хыпарӗсем ҫитме пуҫларӗҫ. Спутнике тухнӑ официаллӑ кун пуш уйӑхӗн 8-мӗшӗ. Анчах тест шайӗнче телерадио хыпарлав темиҫе кун каяллах пуҫланӑ. Ҫак пуҫарӑва чӑваш ялӗсенче пурӑнакансем уйрӑмах кӗтрӗҫ. Пирӗн ялта куна тахҫанах кӗтнӗ. Ҫывхарса килекен хӗрарӑмсен кунӗ уявӗ ячӗпе хатӗрленӗ парне пекех туйӑнать ку пулӑм пирӗншӗн. Паллах, республикӑра пурӑнакансем кӑна мар, аякри регионсенчи йӑхташсем те. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ҫӗршывӗпе кӑтартма пуҫлани Тюмень облаҫӗнче пурӑнакан Альбина Харитоновӑшӑн чӑн-чӑн парне пулнӑ. Ӗнер каҫхине вунӑ сехетре эпӗ ятӑм телевизор пӑхас тесе. И обновлять турӑм та тарелкӑна, Триколор ТВ пирӗн. И унта тухрӗ Чӑваш Ен канал. Питӗ интересно концерт пулчӗ ӗнер. Тӑван ҫӗршыва кайса килнӗ пекех туйӑнчӗ мана. Хам тӑван курнӑ пекех туйӑнчӗ. Халӗ хамӑр чӗлхе все равно ҫывӑх. Молодцы, что пирӗн ҫинчен манмастӑр эпир хоть чӑвашра пурӑнмастпӑр, все равно чӑваш чӗлхи, хамӑр чӗлхе лайӑх. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ концерт ӗнер. Чӑваш Ен наци телевиденине тупас тесен Триколор спутникӗ урлӑ каналсен йышне ҫӗнетмелле. Вӑл 823-мӗш номерпе тухать. Кайран вара куракан ӑна хӑйне килӗшекен номерпе упрама пултарать. Наци радиовӗ вара 36-мӗш канал ҫинче. Чӑваш наци телевидени халӗ эпир спутник урлӑ курма пултаратпӑр, интернетран кӑна мар. Ку пире, паллах, савӑнтарать. Хаҫатра ҫырса пӗлтертӗмӗр ҫакӑн ҫинчен. Ҫынсем савӑннӑ, шӑнкӑравлаҫҫӗ, хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ, тарелкӑсем туянаҫҫӗ. Эпир те халь Хусанта, ытти хуласенче те хамӑр тӑван чӗлхепе наци телевиденине курма пултаратпӑр. Куракансен йышӗ ӳсни телерадиокомпанире ӗҫлекенсен яваплӑхне ӳстерет, эфира ҫӗнӗ кӑларӑмсем кӑларма хистет. Ҫавӑнпа эпир кӗтетпӗр паллах хамӑр куракансенчен, малтанхи, хальхи ҫӗнӗ куракансенчен те сӗнӳсем, тен, ыйтусем те, тен, хушусем те пулма пултараҫҫӗ. Эпир вӗсене паллах тивӗҫтерме тӑрӑшӑпӑр, вӗсем ыйтакан кӑларӑмсене ытларах тума тӑрӑшӑпӑр. Калӑпӑр, пӗлетпӗр-ха, ачасем валли тӑван чӗлхепе кӑларӑмсем пирӗн ҫитмеҫҫӗ. Ҫамрӑксем валли те пирӗн ытларах ӗҫлемелле. Наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫак кунсенче ырӑ ҫӗнӗлӗхсем пулчӗҫ те ӗнтӗ. Тунтикун ирхи кӑмӑл кӑларӑм тухма пуҫларӗ. Куракана ҫавӑн пекех чӑвашла кинофильмсемпе спектакльсем, концерт программисем, чӑвашла хатӗрлекен вун-вун телепередача савӑнтарасса шанатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин.